Kita juga disuguhi lanskap aktivitas dalam keraton yang dipenuhi berbagai ritual kerajaan. Salah satunya tradisi ngapem, bikin apem yang cukup unik dan betapa dinamisnya kehidupan di dalam keraton. Beruntungnya film tidak terlalu terjebak untuk selalu berkutat dengan kehidupan di dalam keraton. Salam sinema sahabat sinemalogi. Ambyar Makbyar adalah film drama romcom yang ditulis dan disutradarai Puguh PS Atmaja. Film ini dibintangi Happy Asmara, Gilga Sahid, Evan Loss, Angie Williams, Yusril Fahriza, Eric Estrada, Aryo Wahab, Darboy Gang, dan lain-lain. Film ini bercerita tentang Jeru yang diperankan Gilga Sahid yang sedang memperjuangkan cita-cita, karir, dan band campur sarinya yaitu Konco Seneng bersama sahabatnya Rick yang diperankan Evan Loss. Kemudian ada Novian yang diperankan Eric Estrada, Wahyu, dan juga Aruna yang dihadapkan dengan problematika cinta dengan Betari yang diperankan Happy Asmara yang mengakibatkan bandnya terancam bubar dan usaha ibu dari Jeru terancam ditutup. Kalian bisa membantu kami dengan klik tombol Super Thanks di bawah video. Kami akan sangat berterima kasih atas berapapun nominal saweran yang kami terima. V-Cinema menggait pasangan penyanyi campur sari yang lagi anget-angetnya habis nikah, yaitu Gilga Sahid dan Happy Asmara sebagai pemeran utama dan perannya juga sebagai pasangan. Ide cerita yang mengusung kisah asmara beda kasta ini sebenarnya terlalu sering seliweran di cerita film. Tentunya dikemas dengan berbagai varian bentuk. Tapi jangan bayangkan percintaan Jeru dan Betari adalah setragis percintaan Romeo dan Juliet. Film Ambyar Makbyar seakan membawa visi misi bahwa cinta itu adalah hak segala bangsa. Termasuk kisah cinta antara putri keraton Solo dengan anak seorang abdi dalamnya. Apakah masih relevan untuk dipermasalahkan terkait filosofi darah biru kudu dengan darah biru? Ambyar Makbyar mencoba membongkar itu semua namun dengan cara yang lebih ringan. Di film ini, sang tokoh utama malah diceritakan sudah jadian dengan kekasih pujaannya. Jadi film sudah langsung tancap gas menuju bulir-bulir konflik dalam penceritaan. Sembari perkenalan karakternya juga nggak terlihat maksa, masing-masing memiliki porsi emosi yang berbeda. Kita seakan sudah diberi kebebasan untuk menggambarkan sendiri gimana proses jadiannya mereka. Pastinya semuanya tanpa sepengetahuan Gusti Argo, orang kepercayaannya Sinuhun. Penonton akan sadar bahwa sosok Jeru adalah tipe-tipe cowok soft spoken yang selalu berusaha menjadi teman atau sahabat yang baik. Gusti Betari yang semi-semi rebel, nggak terlalu suka dengan peraturan keraton. Kemudian ada Rick yang meledak-ledak emosinya. Kemudian ada Aruna justru pas sebagai penengah. Termasuk karakter-karakter lainnya yang menggenapi susunan pertemanan Konco Seneng. Konco Seneng ini adalah kayak semacam band, jadi band gitu, tapi genrenya campur sari. Dan chemistry di antara mereka semua bisa terjalin dengan apik. Masing-masing punya tandeman sehingga komposisinya pas sepanjang film berjalan. Jeru dan Betari sebagai tokoh sentral, Rick dan Aruna sebagai tokoh kedua, tokoh pendamping, kemudian ada si Novian dan Wahyu menjadi pelengkap sekaligus gong di Konco Seneng. Film ini memiliki komposisi yang klop dengan keragaman karakternya. Tapi bukan berarti karakter-karakter lain gak penting ya. Justru karakter lain menjadi pelengkap dari semua yang ada di film ini. Kita nggak cuma menyaksikan plot yang mengisahkan kisah cinta Jeru dan Betari. Di sini kita juga menjadi saksi betapa seorang Rick juga sedang mengalami kesulitan untuk mengungkapkan perasaannya ke Aruna. Masing-masing karakter di film ini memiliki goal besarnya sendiri. Tapi dari semua itu disatukan oleh goal bersama-sama, yaitu menjadikan band campur sari Konco Seneng sukses dan menjadi terkenal. Tentu saja Ambyar Makbyar menjadi film drama yang sangat formulaik. Konfliknya pun cukup sederhana, tapi efektif meluluh lantakkan persahabatan. Jadi jangan heran kalau alur ceritanya pun sangat mudah untuk ditebak. Dan saya sendiri masih kurang nyambung sih dengan beberapa celutukan-celutukan komedinya. Terkadang hit, tapi banyak missnya. Ya mungkin karena beberapa bercandaan memang hanya beberapa yang masuk, sisanya garing, karena masih melibatkan guyonan lokal kedaerahan. Sehingga hanya beberapa orang saja yang mungkin bisa paham. Kisah cerita di film ini menjadi terasa lebih
segar karena menggabungkan cinta beda kasta dengan unsur kerajaan keraton Solo, serta diblend dengan campur sari yang bikin happy meski sedang sedih. Menariknya, kita juga disuguhi lanskap aktivitas dalam keraton yang dipenuhi berbagai ritual kerajaan. Salah satunya tradisi ngapem, bikin apem yang cukup unik, dan betapa dinamisnya kehidupan di dalam keraton. Beruntungnya, film tidak terlalu terjebak untuk selalu berkutat dengan kehidupan di dalam keraton. Film ini lebih memilih tetap fokus pada plot utamanya, yaitu mencampur sarikan percintaan dua insan remaja yang tentu saja kamu sepanjang film bakal ditemenin lagu-lagu campur sari yang kadang keroncong, kadang koplo. Beberapa judul yang enak didengar di kuping, semacam Pangestu, Mendem Tresno, dan Ikan Laut adalah judul-judul lagu yang sempat ngajak Nurani ini buat ikutan berkaraoke ria. Bagaimana enggak, konsep setiap kali lagu-lagu tersebut berkumandang, muncul teks lagu yang nuansanya mirip layar karaoke. Sukses bikin sebagian penonton terbawa suasana dan ikutan nyanyi bareng-bareng. Apalagi kalau lagu Full Senyum Sayang dan Nemen itu mulai nongol, hampir seisi ruangan ikutan nyanyi tanpa malu-malu. Kocak sih, ya karena saya juga ikutan. Jadi secara keseluruhan musik di film ini benar-benar seru dan menyenangkan. Hampir segala lirik yang dinyanyikan di lagu-lagunya masih memiliki kecocokan dengan jalan cerita filmnya. Kapan lagu itu muncul pun pas, penempatannya nggak random sehingga bisa memperkuat jalannya cerita. Dengan tema yang sebenarnya simpel ini, ambiar mabiar sebenarnya terlalu berpanjang-panjang durasi. Kerasa sih. Apalagi ternyata malah lebih menarik konflik pemain pendukungnya. Mungkin karena perjuangan cinta seorang Jeru dan Betari sudah sangat begitu template dan sudah di-cut menjadi jadian tanpa dilihatkan bagaimana mereka berjuang untuk jadian. Jadi sudah ketebak pasti ujung-ujungnya bahagia endingnya. Sebagai film drama komedi romantis yang mengandalkan bumbu campur sari, semakin mengingatkan saya dengan judul-judul FTV yang dulu sering banget nongol di SCTV atau di Indosiar, yang memakai lagu-laguan campur sari sebagai soundtracknya. Termasuk juga warna cerita dan konfliknya. Mungkin hal inilah yang membuat saya merasa ada elemen nostalgia ya sebagai tambahan mood nonton saya. Apalagi konflik yang muter-muter di babak pertengahan ini juga semakin menguatkan dugaan saya kalau film ini ya FTV banget sih. Plus juga si karakter utama yang nampaknya beberapa kali keteteran mendeliver roh dari film ini, yang beruntungnya berhasil di cover sama para pemain pendukung di Ambiar Mabiar ini. Bisa jadi ya karena film ini menjadi debut bersama Gilga Syahid dan Happy Asmara bermain peran di layar lebar. Ya bisa diwajarkan kalau hal tersebut terjadi. Tapi sebagai debutan, penampilan mereka berdua nggak busuk-busuk amat. Terlebih mereka juga memang masih ada Jawa-Jawanya, sehingga nggak kaget kalau penampilan mereka lebih menjiwai kalau sudah berurusan dengan bahasa dan dialek Jawa. Ada yang Jawa halus, ada yang Jawa kental, Jawa kasar, hingga yang berbahasa Indonesia. Semuanya pas dan gak bikin sewot nontonnya. Ya taulah kan ada yang kalau film Jawa tentang Jawa tapi bahasanya aneh gitu. Dipaksakan Jawa tapi jadinya mendok gimana gitu. Terlebih scene di mana Jeru yang dialognya selalu menggunakan Jawa halus dengan ibunya itu sangat meneduhkan banget sih. Saya sendiri bukan termasuk fans lagu-lagunya Gilga dan Happy Asmara ya, tapi lingkungan saya yang memaksa saya mau nggak mau ikut dengerin lagu-lagu mereka. Jadi ya mau nggak mau jadi tahu gitu. Dan intinya, film ini akan menjadi film andalan buat kamu yang ngefans sama lagu-lagu Jawa campur sarian, keroncong plus koploan. Dijamin sih kepala kamu bakal tengel-tengel, goyang-goyang. Ya paling nggak hype lagu campur sari masih tetap eksis dan berkumandang hingga saat ini. Jadi ya kalau kamu nonton, momennya masih pas lah. Segala peroutfitan juga nggak berlebihan. Bahkan terkadang ngerasa ya saat melihat apa yang dipakai Gilgas itu sangat Solo banget, sangat yang Jawa banget. Dengan model batik celananya. Gemes sih cara film ini mempromosikan kuto Solonya. Ambiar Mabiar memang bukan film pertama di Indonesia yang mengangkat lagu campur sarian. Sebelumnya sudah ada lagu yang didedikasikan buat Didi Kempot, yaitu Sobat Ambiar tahun 2021, yang bikin ambiar para fansnya. Kemudian masih kemarin ada film Mendung Tanpa Udan 2024 yang memang mendung ya nasibnya ya. Lucunya di ketiga film ini termasuk Ambiar Mabiar ini, Erik Estrada tuh turut bagian peran di semuanya. Bahkan di film Mendung Tanpa Udan dia menjadi pemeran utamanya. Dan pada akhirnya Ambiar Mabiar menjadi film drama romcom pembuka awal tahun 2025 yang bisa bikin kita sumringah setelah menontonnya.
Segala drama tawa, canda, hingga tangis disajikan pas. Kisah klasik menerjang jurang pemisah antara percintaan wong cilik dengan penggede keraton memang gak akan pernah habis. Untungnya semua itu ditampilkan gak berlebihan, gak menye-menye, dan lebih tahu diri. Namun yang masih menjadi misteri, kenapa harus ada kata ambyar di setiap film yang ada campur sarinya? Demikianlah video reaksi dari film Ambyar Makbyar yang sudah tayang di bioskop. Silahkan like, komen, dan subscribe kanal ini. Cek juga akun-akun media sosial Sinemalogi. Dan jangan lupa bersinema dahulu, berbahagia kemudian.